Ej, dobro večer, Kvartopirci, kako Dobro ste kaj? večer. A prideš na ta mikrofon, to Ne prej nekaj povedati, tako je. Bomo pa še zmeraj rekli, dober večer Slovenija. Dober večer, Slovenija. Ja, na tega ne Sorry, veš, kaj pardon, da pa pa tlele stopimo. Tako, tako. Živa, Dober fantje. večer, Slovenija. Ja, to smo hoteli reči. Ful ste vadni, 6 minut ste imeli. A Ja, bo dosti? sej. Noro. Ej, kako ste? Čudovito, zaparkirati je zelo težko, tako da pejte prej od doma, kdor še misli parkirati, ker je Super itak že vse nasvet. zaseden. Ja. Super nasvet. Ali pa vzemite taksi, ali pa javni prevoz. Ej, kako kaj vi praznujete ta veseli december? Imate ful špilov? Kako praznujemo? 17 oziroma 18 nastopov s koncerti izraven, tako da imamo kar delo. Bravo, Tudi za super. Silvestra? Za Silvestra imamo pa frej. Ej, kaj bomo slišali danes, povejte. Eno zelo tako klasično, božično, Okej. rocking around, ne, Jingle Bell Rock, ja. Mi smo prej špilo po radiju, ste ga zaigrali, pa mi je malo. Se lahko tuno, veš, ni panike. Ni panike. V glavnem Jingle Bell Rock, štirglasni izvedbi, pa skregulčki na solu. Ja, pa kar Mi ne. čakamo, postavite vse na bojno mesto, pa gremo. Pa akcija. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing the bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Oh, jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chiming, jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle and a jingle and feed. That's the Jingle Bell Rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in Jingle Bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle and a jingle and feed. That's the Jingle Bell. That's the Jingle Bell. That's the Jingle Bell Rock. Da-da-da-da-da-da-da. Yeah. Bravo, Sneg fante. sem začutila, zdaj je najlepša hvala, Kvartopirci, da ste bili del današnjega dobrodelnega maratona. Hvala tudi vam. Upam, da smo veliko pomagali. No. Večjim veseljem, lepo praznujte vsi, cela Slovenija in tudi spremljajte Kvartopirce in Radio 1. Bravo! Čau!